Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa marrajulana pun utai wong lanang itu seseorang yo, terus gak berarti wong wedok gak, jadi seseorang ala kharuli kang liya alladzi kang la yusir kang ora weruh ora ningali sapa rajul maing perkara ja'ala kang dadekake sapa sani' fi ing dalem ma igtarra iku kabujuk sapa rajul bidhahirihi kelawan dhahire dunya. Dohiri ning kene dohiri khobis, dohiri jenang al muzahrafi kang den paesi. Orang yang hatinya gelap, gak mendapatkan petunjuk Allah, naudzubillah, iku yo tertutup terus. Jadi dia nggak mau tahu dengan racun-racunnya dunia itu, nggak mau tahu. Yes. Terus aku saja pada dunia akan hancur sendiri. Kalau mau meracun ya suwe-suwe hancur mati. Wa harisalan lubo iku tamak sapa rajul akhir alaihi ing atase hobis walam yasbir lan ora sabar sapa rajul anhu saking hobis wa khodalan ngalap sapa rajul akhir sing gak ngerti iku yata'ajabu gumun enggak gawok gumun sapa rajul min sahibihi saking kancane rajul az-zahidi kang zuhud fi ing dalem khobis. Dia malah kemudian heran, urip sak pisan kok gak menikmati dunya iki, dinikmati lho. Malah dia mengomentari orang-orang yang zuhud dengan komentar negatif. Urip pisan kok gak enak, dinikmati dunia iki, dinikmati, dipuas-puaskan, hidup sekali kok. Nah, dia malah punya pandangan begitu terhadap orang yang waspada. Iku jenenge orang yang ditutup oleh hatinya dari taufik, naudzubillah, wa rubbama yusaffihu. Lan terkadang ngarani bodoh sapa rajul ing zahid fi dalika ing dalem mengkono zuhute zahid. Mung urip enak kok poso terus Senin Kemis kok poso Daud kok mulur soro awak. Iku gak sadar nek awake dhewe sing sesungguhnya soro. Pada mongko utawi iki tamtsil iku masalu haramid dunya, contohe penghalangi dunya ma'al buswarai. Harame dunya ma'al buswarai sartane pira-pira wong kang padha awas mata atine basirah busara, wong kang padha awas mata atine al mustaqimina kang jejeg kabeh wal juhalilan pira-pira wong kang bodoh ar-raghibina kang demen donya kabeh. Itu lo gambaran orang yang awas mata hatinya, waspada terhadap tipuan-tipuan dunia, dengan orang yang bodoh hanya melihat dengan matanya, tidak mau mewaspadai dengan pikiran dan hatinya. Fa illam yatrah monggo lamun ora nyemplungake Orang nyemplungake sapa sahibul
khobis sing duwe jeneng mau. Iki kan tamsil ya, gambaran. Ora nyemplungake fi ing dalem khobis as-summa ing racun. Mengko lamun ora nyemplungake sapa soniul khobis, ya, pembuat manisan tadi. Fi ing dalem khobis as-summa ing racun walakin basoko, tetapi ning ngidoni sapa soni orang yang membuat manisan tadi. Fi ing dalem sum awim takhoto utawa sisi apa ngingus ngingus kulit sisi koyok jejer gitu, ngingus. Kalaupun dia tidak memasukkan racun, kalau dia mungkin saja apa itu meludahi makanan itu atau ngingusi itu bahasa apa ya ngingusi makanan itu. Summa dhammahu, mongko ngoles-ngolesi, ngubrati, ngoles-ngolesi sapa soni' hu ing apa mau hu ing khobis wa zayyana lan maesi menghiasi sapa soni' hu ing khobis. Farajulu mongko utawi wong lanang alladzi kang syahada nyaksani sapa rajul minhu, nyaksani sapa rajul minhu saking khobis dzalika mengkono basaqa fihi imtakhoto dhammakho zayyana dzalikal fi'la ngono ya mengkono penggawean. Kalaupun tidak berupa racun misalnya, tapi di situ banyak jebakan-jebakan yang menjatuhkan, banyak yang busuk karena diludahi, busuk karena diingusi, busuk karena ini ibarat makanan itu seperti itu. Ya kuno iku ono. Sapa syahid, rajul syahid, atau kamu pakai rujuk yang pertama juga boleh, sahibuz zahid tadi, zahid iku mustaq iku yakuno ono sapa syahid ongkang nyekseni orang yang waspada hatinya terhadap dunia tadi itu. Zahid juga boleh. Iku mustaqdiron mongkang milang-milang jijik lidzalikal khabisi maring mengkono manisan jenang. Nah firontur iku melayu anhu saking khabis layakadu ora parek-parek sapa syahid, ora parek-parek sapa syahid yakdumu iku yakdumu maju tegese nandangi sapa syahid alai ngatasé khabis illa inda darurati angin dalam tatkalane darurat wasyiddatil hajati lan bangete hajat ilahi maring khabis. Kalaupun perumpamaannya misalkan dalam jenang itu tidak ada racunnya, tapi di situ ada kotoran-kotoran yang lain, itulah perumpamaan dunia. Dalam segala bentuk tipu dayanya di situ ada kotoran-kotorannya. Maka orang yang melihat dengan mata hatinya dan dituntun oleh Allah untuk melihat itu, dia akan menghindari, berlari sejauh mungkin dari bahaya-bahaya itu. Nah, kalaupun dia mau makan, mengincipi roti itu, mengincipi khobis itu, dia akan secukupnya mengambil. Itulah gambaran dunia. Nah, secukupnya mengambil untuk kepentingan diri sendiri secukupnya. Nah, yang doruri saja sak perlu nih, sisanya itu dihindari. No wasyiddatil hajatilan bangete hajat ilaihi marang khabis. Nanti gak dientek-entek no dihabis-habiskan. Gitu halladzi utawi wong lam yusyahid kang ora nyeseni sapa alladzi dzalika mengkono ya racun. Kalau yang kedua ini bukan racun tapi kotoran-kotoran seperti
ingus, ludahnya, terus hal-hal yang menipu itu, fawa mengkau utawi alladzi orang yang tidak waspada itu iku jahilun bodoh bima kelawan perkara fi kang tetep ing dalem khabis mughtarun tur kebujuk bidohiri kelawan dohiri khabis harisun tur lubo banget sangat tamak lubo banget alaihi ngatasé khabis mukibun tur ngrungkepi mu'jibun tur ujub muhibun tur demen lah iki penyakit hati semua ini. Jadi tertipu dunia terus menguasai gumun takjub sampai lupa Allah terus menikmati alam semesta tapi gak sholat piye kuwi. Terus mencintai dunia sampai masuk ke relung hatinya. Nah, ini orang-orang yang tertipu. Orang-orang ini adalah orang-orang yang muhtarun, tertipu bidohirihi dengan dohirnya dunia. Fadha mengko utawi kitamtsil iku masalu halalid dunya. Contohnya halalin dunya. Ma'al fariqo ini dalam sartane golongan loro. Sekarang tamtsil yang kedua. Fadha masalu halalid dunya ma'al fariqo ini. Carane ngono ku mau. Nah, makane wong nek ape iku ape berbuat apa saja iku kita dianjurkan untuk berdoa. Iku paling gak nek awake dhewe gak ngerti iku Gusti Allah paring petunjuk, paring taufik ning hati kita, duduk maringi cak taufik. Memberi hidayah ke hati kita. Karena kalau Allah sudah menghendaki membuka mata hati seseorang, iku atine iki kroso misalnya mau beli di warung ini, karena perjalanan jauh kamu tidak pernah perjalanan ke situ, nah terus kamu lapar pengen makan, nyuwun petunjuk nang Gusti Allah, ya Allah paringi petunjuk mboten salah milih warung mangan. Ya iku perlu diniatno, perlu didongoni ngono ku. No, barang-barang kamu mlebu sembarang warung hanya karena kamu tertipu. Nah, loh, kita kan tuh kan banyak tertipu, apalagi sekarang itu zamane api-apian casing, ya enggak? Zamane api-apian iklannya di api-api cok. Ini kaya HP ini HP juadul tapi casingnya di api-api. Sekarang itu zamannya begitu. Jadi perjalanan arah Kediri. Yo Kang, aku kepingin pecel tumpang. Ya, misalnya pecel tumpang Kediri. Nggih. Nang langganane biasa. Nek langganan iku kan wis ero. Wong iki ahli ibadah apa gak? Wis ngerti. Dadake kange sing nderekno jawab. Niku Bu, tebih. Niki arah Nganjuk. Niku langganane Ibu tumbas niku arahe Kediri, ana Tembah niku. Merono gak iso. Ketebiyen Bu, padune iki supire rada aras-arasan ngeterno. Nawar. Lah terus nggih kula tak hunting. Browsing hunting. Kon aku atiku wis ngono. Ya wis tak turuti awakmu. Turuti. Setiap ono tulisan pecel ndek mandek. Mandek mudhun. Piye?
Mboten Bu, mboten sesuai kali Ibu. Nah, ayo, saya mlaku maneh. Mudhun maneh. Mboten Bu, mboten cecek. Ya, wis. Wis ero supirku iku wis ngerti kriteria. Aku dolek misale harus terpaksa karena nggak bawa bekal dari rumah, itu seperti apa kriteria rumah makan yang akan saya datangi itu. Rumah makan itu berpajak, itu kudu ono label MUI-nya. Saya harus hati-hati itu. Kudu hati-hati ngono. Mudhun. Atau dilihat. Jadi didelok pas atine pas apa gak. Misalnya dilihat suasananya kan bisa kamu tahu. Kadang-kadang di situ ono minuman kerasnya. Ada tuaknya, nunggu kan ya sudah, perkara haram saja nggak dihindari kok oleh penjualnya, ya nggak usah diampiri. Itu sampai saya bilang tadi yang menipu itu apa? Oh niku Bu, wonten tengah jeng niku Bu, wonten. Ini contoh sing gampang, gambarno dunia itu banyak jebakan, banyak tipuan, apalagi sekarang. Oh iya. Ngono, tulisane gede ngono. Banner iku gede. Pecel tumpang istimewa. Wis ngiler-ngiler. Kamu diceritani ngene wis ngiler. Wis mudhun. Endi anune warunge? Endi? Tulisane gede dadake warunge. Endi sih kok gak gak jelas dadake. Ora jelas. Gak jelas piye? Warunge gak jelas, sing endi gak jelas. Tulisane tok sing jelas gede. Ya pas itu di situ banyak anak laki-laki yang ya gimana ya? Kita hati itu tidak pas gitu ya sudah tidak. Itu namanya istafti kolbat. Apa itu pasti gitu. Woi mak, bekal sudah habis, perjalanan jauh ke Jakarta itu kan sering perjalanan darat. Nah, itu saya suka bawa bekal sendiri. Kalaupun nanti harus 2 kali makan selama perjalanan, kalau bekal dibawa sampai 10 jam itu basi, bawa bekal yang sekali, yang untuk makan sekali. Yang 1 kalinya di tempat yang biasa langganannya. Nek ngono kudu hati-hati temen. Nek wis ngono abae, ibuke sing mudhun. Basiroh sing mudhun. Bentak kok mata hatinya itu cocok tagak ngono. Apa itu selalu begitu. Bu Basiroh mudhun dhisik. Jadi Bu Basiroh koyok kucing mengendus. Mengendus dulu, situasi warungnya diendus. Dilihat dulu bagaimana ini yang jualan, bagaimana ini makanannya. Diamati, diendus-endus dulu. Enggak terus balik nang mobil. Anak-anak gorong oleh mudun karo abae. Gak usah mudun sih anak-anak. Bu Basirohnya turun dulu. Wis turun mengendus. Iki kucingnya mudun dhisik. Para wis mudun, piye, Bu? Nah, piye? Gimana, Bun? Panake wis seneng kuno wis ana ayam ini. Wah, iki bah cocok bah. Sik ngenteni ibuke. Barang mudun ibuke ngendus-ngendus ndelok. Ya Allah paringi petunjuk sambil mengendus-ngendus warungnya. Arep balik nang warung. Mboten, Bah. Ayo wis gak lapar jarane anak-anake. Gak ibu muni gak ya gak. Berangkat lagi. Diniati niat. Ya Allah Gusti, kula perjalanan. Mangke perjalanan kula butuh mam. Jenengan paringi petunjuk. Nah ya. Tempat sing badhe kula jujuk niku tempat sae. Paringi petunjuk. Tidak sekedar memuaskan nafsu, laparnya. Itu kan memuaskan nafsu laparnya. Saya pernah dicitani Bayi Jamal. Dijak mudun rombongan, tindak bersama rombongan ke arah barat. Dijak mudun kalau rombongan. Lah ndek kuwi ono warung, ono mau makan gede tulisane
Saya tidak bilang ayam apa, ada namanya ayam apa, halalan halal. Soalnya halal gede. Apa ya dawuh ngono. Jadi nggak apa-apa kamu kalau misalkan masuk warung tanya dulu. Nah, apa menunya apa? Ini. Anu ya, mau ikut ke kamar mandi. Boleh. Saya kadang-kadang melakukan itu, mau ikut kamar mandi dulu yo. Dalam rangka apa? Ya mengendus itu. Dalam rangka mengendus, aman enggak ini? Bagaimana cara, misalnya kita melihat cara masaknya. Ya opo kita bawa orang serumah ya. Gak diwaspadai hal yang mau masuk ke mulut, ke perut anak kita semua itu, keluarga kita. Kita yang punya uang ya kita berhak toh memilih, ya enggak? Gitu loh. Yang penting wetengi anak-anakku kelebon halalan thayyibah. Yes, ngati-ngati dhewe gak apa-apa. Wis maning ngono. Dadawe cintane Mbah Yai ku, wis mari mamam wong mam dhisik kabeh melok mam aku. Tibake terus kebelet nang mburi. Barang tak delok, barang nang mburi nang jedinge dadak jejer karo tempat penyembelihane ayame. Tibake tak delok cara matenine ayam, mau ditusuk-tusuk ngono tok. Lehernya ditusuk-tusuk, tusuk glepar. Saking banyaknya ayam yang dipotongnya, yang diurus itu ayamnya ayam kampung. Bukan ayam potong, jadi nggak beli di pasar ayam kampung. Cuma ditusuk-tusuk gitu tok sampai dibiarkan mati sendiri. Ya sudah toh penyembelihannya kal. Masya Allah, getun aku padahal di warungnya waris. Itu rumah makan terkenal dan banyak pelanggannya. Ternyata cara motongnya seperti itu. Jadi kalau berombongan sak omah, ojo diajak mudun sik kabeh, engko mudun kuwabe dadak gak sida pemilik warung iku jiwa. Kasihan pemilik warungnya. Jadi satu saja yang turun melihat. Sambil memohon petunjuk kepada Allah. Artinya sek ya, dak mayaribuk ila ma la yaribuk. Wis mantep ya sudah. Wis yang enggak tahu wis gak ono hukume. Tapi itu harus dilatih, begitu itu harus dilatih dan begitu itu harus diniatkan. Niat dan berdoa memohon Allah memberi petunjuk di hati kita, memilih sesuatu. Jadi supaya Allah memunculkan kewaspadaan di hati kita. Nah, itu penting, terutama ibu yang nanti akan menjadi menjadi rujukan orang serumah. Bagaimana kita menghidangkan makanan yang halalan thayyibah itu. Walir rohbati wal ghaflah innama ikhtalafa halur rajulaini ma'a tasawihima fit tab'i wal binyah libasaratin wa ilmin kana li ahadima wa jahlin wa jafain kana lil akhir. Fahadam mal fariko ini sartani golongan loro. Ahlil basirati rupane wong kang duweni peningal ati wal istiqomati lan jejeg. Wa ahli rohbati lan ahli demen donya wal ghaflati lan lalai atau lali. Wa innama ikhtalafa angin sine beda-beda apa halu ar-rajulaini tinggahe wong lanang loro mata sawihima sartane padane rajulaini sing apik yo nggo bekal dhewe teko omah ku sing paling apik dimasak dhewe atau itu bertanya pada siapa. Nah kita itu biasanya bertanya itu lek sampean lunga arah rono warung di sing paling enak lah mesti ngono ya enggak mesti sing paling enak ndi bukan yang dipikirkan yang halalan thayyibahnya. Ndi? Ya tidak apa-apa kalau kita mau ya seharusnya memang kita mewaspadai hal-hal yang seperti itu karena nanti itu akan menjadi watak ya. Akan menjadi watak seseorang. Ya, terus mangan sing
syubhat sing gak jelas halali, gak jelas ya akan berdampak pada gelapnya hati. Karena itu jadi bintik-bintik di dalam hati seseorang. Perbuatan salah, dosa itu jadi bintik-bintik di dalam hatinya. Kalau bintik-bintiknya itu bertambah terus ya tertutup. Akhirnya basirohnya, mata hatinya menjadi tertutup. Gak iso bedakno ndi sing apik, ndi sing elek. Tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Lama-lama gak bisa membedakan mana yang halal, mana yang haram. Nah, kalau tidak melatih hati atau diri untuk selalu waspada. Ikhtalafa bedo-bedo apa halur rajulaini tingkai wong lanang loro ma'atas sawihima sartane padane rajulaini fitabi ing dalem watake wal binyati lan jejenengane awak li bisorotin krana ngertine ati wa ilmin lan ngertine akal kana kang ono ya hadihima iku tetep keduwene salah sijine rajulen wajahlin lan bodho li bisorotin kanggone wong sing waspada dan istiqomah terus di dalam hal kebenaran itu dia hatinya akan diterangi oleh Allah dengan cahaya kebenaran dan diterangi dengan wawasan pengetahuan. Tapi bagi orang yang sembrono, rakus dunia dan sembrono, sembarang dipangan, sembarang tidak tanpa ada kewaspadaan, maka akan tertutup itu hatinya. Wajahlin lan bodoh, wajafain lan wangkot iku atos. Ati niku atos, tidak bisa menerima kebenaran. Karena kang ono apa jafa iku lil akhiri tetep keduwene liyane. Falo alima mengko lamun weruh sapa arrohibu wong kang demen. Wa basara lan ningali sapa rohib ma ing perkara alima kang weruh hu ing ma sapa zahidun kang zuhud. Lakana mengko yektine ana sapa rohib iku zahidan ya melu zuhud. Kemarin keterangannya zuhud dalam hal yang haram itu wajib, tapi dalam hal yang halal itu sunnah. Artinya kan berarti kudu diupayakan. Kita upayakan untuk menghindari hal-hal yang tidak jelas, kudu dihindari. Jadi tetap pada hal yang halal itu hukum zuhud itu adalah sunnah. Jadi waspada terhadap makanan-makanan itu enggak tamak gitu ya, sehingga wis akale gak digawe, gak dipikir, atine gak buat waspada. Lakana mengko yektine ono sapa rohib iku rohiban wong kang demen mitlau haling umpamane zahid fa'alim tamu ngerti sapa sira seandainya mereka mau mengikuti langkah-langkah kewaspadaan yang dilakukan oleh orang yang istiqomah waspada zahid iku, maka dia akan mengetahui kebaikan-kebaikan di dalam berzuhud gitu ya. Berzuhud dalam hal halal, pada hal haram itu wajib, pada hal yang halal iku sunnah. Fa'alim tamu kok ngerti sapa sira bidzalika kelawan mengkono ikhtilafur rajulain. Maka kita harus tahu perbedaan dua model orang ini. Orang yang rakus dunia maka dia tidak akan waspada. Satunya orang yang hati-hati waspada hatta tamyiza iku anna hatta tamyiza halih sak temene iki perbedaan antara dua orang itu iku limakanil basoiri krana wujute pira-pira peninggal atine
Ya, perbedaan itu ada pada hatinya, kewaspadaan hatinya. Dunat tobai ora krono piro-piro wateke. Nah, ini. Nah, maka melatih hati, mata hatinya untuk waspada, terus menerus berhati-hati akan membentuk watak itu, watak waspada. Jadi akan cermin hatinya itu akan jernih gitu, sehingga bisa bisa menyinari seluruh anggota tubuhnya kalau hatinya itu jernih. Diwaspada terhadap jebakan-jebakan Batman-nya dunia itu, maka dia akan terbiasa begitu. Ibarat orang terbiasa membersihkan cermin kacanya, maka akan jadi jernih, ketok sampai jumlah kukule piro kulo ketok. Nek apa jenenge cerminnya jernih, bersih gitu. Mari ngono igit-igit karo kukule dipletesi. Saking beninge. Tapi lek burek koncoe ya gak ketok. Masih sampai koyo apa gak ketok. Gak usah tersinggung yang banyak kukulnya. Anggapan itu keindahan. Jadi sebenarnya kalau masih muda seperti kalian cukup sering-sering dibersihkan dengan air hangat. Lalu banyak minum air hangat. Jangan yang manis-manis. Itu akan bersih dengan sendirinya karena metabolismenya masih bagus, gak usah obat-obatan. Diatur saja pola makannya. Itu tadi lagi-lagi balik nang makanan sing halalan thayyibah. Umur berapa kalian anak-anak? 18. Sepertiganya umur saya. Saya jelita jelang 50 tahun. Ya. Oh. Hati-hati, pokoknya lek mangane bersih loh, bersih, bebas jerawat, bebas flek-flek. Nah, karena itu tadi waspada, basiroe modon cari abai. Waspada, mau makan apa waspada, nanti selektif. Nah, itu waspada. Itu pamer bu, sombong ora, ngajak sampean semangat hidup. Sehat, makan yang halalan, thayyibah itu selektif, dipilih-pilih yang manfaat untuk tubuhnya. Itu pun bu mangke ben diurus dokter Bambang. Sarek pondok saiki gua ya, gak tahu nang dokter umum, nyawe dokter spesialis. Kakean duwe, lebokno kuno gawe pembangunan pondok. Ben ora tamak senengan dokter Bambang, apel dokter Bambang terus. Itu gak cukup dengan dokter umum. Gak usah aneh-aneh, gak usah neko-neko. Makanannya saja dijaga. Ini termasuk bagian dari kita waspada, ini zuhud terhadap barang-barang yang halal. Zuhud awake dhewe gelem milih-milih. Halal sih halal, kabeh itu halal. Kalau jelas halalnya, tapi tetap zuhud di dalam halal. Itu naflun sunnat. Karena apa? Karena ada banyak kebaikan di dalam yang akan didapatkan seseorang jika dia itu tidak sembrono. Tuh. Ya, itu ya, saya tuh masih saja iri yang baik, tapi iri hasud dengki tapi api. Ono ta iri hasud dengki api. Iri lihat orang tua kita dulu itu ya udah sepuh tapi masih energik. Wah, semangat. Itu usia 70 itu tarawih iku wah jengkulit cek semangat. Awake dhewe usul 17 tahun naik dengkule wis klotek diajak tarawih rada suwe titik dengkule wis gemeteran. Iku mau gak zuhud barang sing halal, awake gak kuat. Pemene gak zuhud sing haram malah wis gak kuat ibadah. Sing gak kuat nafsune, sak nafsune gak kuat, gak awake tok tapi nafsune melok gak kuat. Iki Imam Ghazali sampai nggambarno koyo ngene iki, pentingnya kita tetap berhati-hati terhadap walaupun terhadap barang yang halal, tetap waspada.
Nah ini kalau dilatih terus maka akan hatinya itu akan terlatih. Nah, terlatih waspada. Ini soal perbedaannya ini hadat tamyiz limakanil basoir. Perbedaannya ini pada soal mata hatinya, basirohnya. Jadi mata hatinya. Dunat tobae bukan watak. Wahada aslun mufidun utawi iki iku aslun asal mufidun kang awe faidah. Tegese pembicaraan tentang hada utawi iki makanil basoir iku aslun asal dasar mufidun kang awe faidah wakalamun lan dawuh bayinun kang jelas sadidun tur kang bener i'tarofa kang ngakoni bihi kelawan hada utawa kelawan aslun mufidun sapa man wong akola kang gelem angen-angen sapa man. Jadi gunakan akal sehat kita, gunakan kejernihan hati kita untuk mewaspadai itu. Wan safalan insaf asab apa asal. Wallahu ta'ala ta'ala iku waliyul hidayati. Tetap kita harus memohon kepada Allah agar terus menerus Allah menuntun kita menuju taufik dan hidayahnya. Wallahu ta'ala iku waliul hidayati. Zat kang nguasai petunjuk, zat kang nguasai petunjuk. Wa taufiqilan paring taufik. Kita sudah tahu ilmunya, mengerti apa selanjutnya, mohon terus kepada Allah agar Allah menuntun kita menuju taufik dan hidayahnya. Bi fadlihi kelawan anugerah Allah. Fa in qila wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani faradutu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tunsini ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.